Langhin constituency ka parlo PS sangkang ke do loke charlio so marmati non head jong ke klang higher secondary la pente high school living certificate a result ke klang along ki undu na bang phwa bang phia tuma phan Langhin BJP Mandal Committee atum pen patumi wo signifying kora troxia ni karcho sai ding ponlo Bangso mai Langhin Tiniali Sports Association Complex along anelo porphai simalom ben simai padupon Bangso mai Langhin BJP Mandal Committee mai Sunil Kumar Boro pensi Chari Ponlo. Lapen Karbianglo Autonomous Council EM Billy Mohan Khaglari, Langhin VDC Chairman Bir Singh Timong, Abarim VDC Chairman Krishna Mohan Basamutari, Prabhari Bimal Terang, Sathe Singh Rongpi, Dhoniram Rongpi, Anparta ke Ongdong Loke Chali, Osomar Lapen Apia Potum Chetongdun. Bangso Sai Kiding Ponang Poklake Langhin Aluk, Kido Anaklim Somar Mate, ke Charlie Bom Au Somar Tumapan Ansose, Paprang Dunang Lapen, Kapor hiya hin anat anso se aning parung dun tunang jifu akamathasi bangso sai ding ponlo puta Langhin VDC Chairman Bir Singh Timong pen lamthi jaipon Hanapu EM Khaklaria hin pen pening jipon thuke loke chali ke thek chot laputa kali Bons tame ke pathula pen kapre asai mo long tame ke chali ason amung ke thekta akinang so Lapente bangso amai long HS lapen HSRC pangrum pen bang pharoner kebra Trokner kebra ke thom loke charli osomar tuma phan archuponlo Lapente non head jong kidam tang bihu ke kan pen world record kachapalong dona long Langhin pen ke kan don tang ke thom lapente non head jong Assam government pen worenga war sai ki pi ponalong kachapalong dona tuma phan satame karcho sai dingpon Langhin pen sarpang ring tikathar karbeng long lai